Ine ndiye mweuja ndani nambala wani enemy nambala wani wa boma la Tonse Alliance, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndipo lero pa 23 April 2024 mundilolenso kuti ndikalankhulire amalawi mopanda mantha, mopanda kunyumwisidwa ndi wina aliyense mu dziko langa la democracy, ku Malawi konkuno, dziko langa limene ndinabadwira ndipo ndidzaferanso konkuno. Palibe amene angandiopseze olo zitavuta zitatani, ine sindidzasiya kuwayimirira Malawi, kuwalankhulira ovutikawo, kuwanenera chilungamo, ndipo chilungamocho chiyende ngati madzi, chifukwa palibe amene dziko lino lili lake. Tonse amene tili muno anthu over 20 miliyoni, aliyense dziko lino ndi lake, ndipo pasapezeke munthu ina omazipanga ndi kumazithiramo, kumazitenga ngati iyeyo is bigger than all Malawians. Zimenezo sizingatheke. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Palibe munthu amene amadwala asanaonepo ma warning signs. Palibe munthu amene anamwalirapo osaziwa kuti amwalira. Ngakhale olo ili ngozi, komano maloto amabwera, ndi chifukwa chake kalekalero akuluakulu akati akanyamuka ulendo akangopunthwa amabwerera, chifukwa chinali chizindikiro chowauza kunena kuti ulendo umene mwanyamuka si wabwino. Ndi chimozimozinso ndikudabwa lero kunena kuti zipani zija zili mu Tonse Alliance zikudabwa lero ndi mchitidwe wa MCP umene ukumagula anthu, umene ukumapanga mwachinsisi, kumatenga zinsisi za zipani za anzawo amene ali nawo mu Tonse Alliance, koma zipanizo kumaoneka ngati sizikuziwa. Izi akudandaula amayi Joyce Banda, izi akudandaula a Ephraim Chivundi, kunena kuti akudabwa ndi mchitidwe wa chipani cha MCP kuti ukutenga anthu awo, kumalandira anthu awo a PP pa nsonkhano. Ndi nkhani yodandaulisa kwambiri komanso yodabwisa. Ndikumafunsa kunena kuti kodi nthawi yonseyi zokuti a MCP ali pa mishoni yothesa zipani zanu mwazinsisi inu simuziwa? Kodi tu MCP inayambira pa kanthawi ndithu kumalandira anthu amene ali mu zipani za Alliance, anzawo amene ali nawo mu Alliance amawalandira mwachinsisi. Amuzakawo na MCP aja akuwalandira anthu aja pa nsonkhano amakhala kuti akuwalandira ngati seremoniyo chabe, koma atatha nawo mtunda. MCP ili pa mission ya welcome and dump, motero kuti chenjezo langa ndi likupita kwa inu zipani zonse zimene zili mu Tonse Alliance, kunena kuti ndofunika musegule makatani, muyang'ane panja pa nyumba imene muliyo, muona kuti kunjako kukuyaka moto. MCP ili pa mission yonena kuti ithese zipani zonse za muziko muno asalemo okha, koma kuti ambiri simaona patali. Muwaone anthu onse amene apita ku MCP, ena ngati achina Uladi Musa ajawo osusuka mahule azipani amene aja apasidwako kunena kuti akhale kaye zaka 2 years asanayambe kupanga china chilichonse. Ndipo mukaona anthu amene alandiridwa ku MCP amangokhala kuti siku limene alandiralo ndiye kumakhala mwambo wapamwamba, koma akangolandiridwa basitu amathera pompo. Taonapo tife anthu ena osusuka ochoka muzipani zosiyanasiyana kuphatikiza zipani za mu Tonse Alliance, chifukwa iwo osaona kuti uyu ndi wa mu Tonse Alliance, tili naye pa ubwenzi, ndi bwenzi lathu. Ayi, uyu ndipase mwana ndikakusungire, koma akukunyengera mwanayo ndiye MCP imeneyo.
ndi olose ndikakutafune, ndiye MCP imeneyo. Motero kuti chenjezo likupita kwa inu azibale nonse amene muli azibale awo a MCP Mutonsi Alliance, kuti musamale kwambiri. Akakhala awa a UTM ndiye akumalandira anthu awo Chilimayo alipompo, achilimayo chakungoweramira pasi kuti ndizoona MCP imeneyo ilibe kuti ati uyu ndi vice president, ndipo ngati kuli maboma amene amamutenga kapena amutengapo vice president kukhala wopanda ntchito, inde mbuyo muanalimo, koma iyi ndiye yaonjeza, chifukwa iyi akumalolera regional governor kumuzusa president pa nsonkhano, vice president alipompo, malo monena kuti vice president amuzuse president, koma regional governor, regional chairman kumuzusa president, vice president alipompo. Ndiye zingakanike ngati zimatheka kuti vice president alipompo nsonkhano onse kuyambira pa 01 pakana 2 hours 3 hours osamulankhulisa, ndiye zingalephereke kukalandira anthu aje alipopo. Kodi tikamanena kuti ziko lindira mamafiya, muzimvesesa. Ifeyo anatilozayo akuyenera kuti abwerereso kawiri azatisambise mankhwala yekha kuti tisuluke. Anatilozayo anatilakwira kwambiri kusankha izizi, ndipo abale anga kuti ineyo mundimvesese bwinobwino kuti Malawi ayende bwino kawiri, tikuyenera izi tithane nazo, ndipo musazapange mistake yozavotera president Chakwera, muzaphesa ana. Ndikukuuzani ndi ineyo, mundimvesese ine. Kodi muzakayiona mbuzi ikuthawa mukhola mwache momwe ndikumapita khola la aneba, ndiye kuti mmene momo muliri nthumbu? Ine ndikukuuzani ineyo amene aja ndakhala nawo ndipo ndimaziwa bwino. Anthu aja ndi oyipa kwambiri, anthu a MCP ndi oyipa, ndipo tisazapangenso mistake imene tinapanga ijayo, kuti mukhulupirire kuti anthu amene ndi oyipa. Muone mene zikuchitikira panopa akayiuza kampani ya Irovo kuti ikweze sugar wache kuchoka pa 2.3 wa brown amini 2000 kukafika pa 2.3, wa white kukafika pa 2.6. Koma chonsecho Chakwerayo akuziwa kunena kuti sugar ali pa 5000, chifukwa president wa dziko amalandira intelligence kamakwana 4 koloko AM 3 koloko AM, ndipo ngati kuli munthu amene samagona amakhala ndi ma stress ndi president uja. Kutereko uyuyu amene iyi amalandira china chilichonse ikamati mbanda kucha, zokuti ati sugar anakwera Malawi muno ali pa 5000, dera linaso akuthamangira 60,000, akuzimenezo akuziziwa. Koma imene jaye ndi filimu, akufuna anamize a Malawi ngati iye sakuziwa, chifukwa kampani ya Irovo singakweze kapena ene kampani ini Malawi singakweze zinthu zake. 1 minister osaziwa, 2 minister osakamziwisa president. Ziko limene limakhala ndi president wa makani amene ali ndi ma advisors koma osamamvera ma advisors, ndi amene ndi zimene akuchita Chakweratu ali ndi ma advisors koma amakhala ngati alibe ma advisors. Kutereko imene ija ndi filimu yonena kuti Malawi muzimutenga ngati ndi wabwino, akufuna ayike sugar pa mtengo wa 2.3 2.6, koma akuziwa kuti pansipo anakapangana nawo kale a Irovo aja, akuziwa chimene akupanga sugar wakwera. Ndipo amene amutenga sugar Malawi munomo kumpitisa kunja ndi Chakwera yemweyo, chifukwa amafuna kunena kuti akhale ndi forex yambiri. Ndefo uje ni sugar ndi commodity yofunikira kwambiri. Oti sugar uja ali ngati tea amakhalapo grade 1, sugar so alipo so sugar number 1 amene maiko akunja amamufuna. Ndiye imeneyo akamuchita export sugar yo kapena tea yo amalandira forex yambiri. Kusowa kwa sugar ku ndi nkhani yofuna forex, ndalama za kunja, chifukwa Achakwera anasiya kugwirisa ndalama yakwacha.
iwo mabriefcase mwawo muli ma US dollars okhaokha, ngati muli ndalama ya wedewede ndiye kuti ndi ya ku South Africa, koma iwo aja amayenda ma US dollars okhaokha. Chodabwisa ndichonena kuti president yemweyo amene akunyoza Amerikayo akugwirisanso ntchito ma US dollars. Amalawi ambiri andipempha kuti ndikupempheni a president Chakwera kunena kuti speech yanu ija yomunalankhula yowanyoza ma Americans ija, akunena kuti America sanamve, akuti mulankhulenso mu chizungu. Chifukwa anthu ambiri akudabwa kuti inuyo you are very very eloquent when it comes to speaking English. Why did you decide to speak in Chichewa? So Americans would like to ask you to repeat the statement again in English. And pajaso malankhulo atu English yako America konko ndi akufuna kuti ati mulankhule kuti Joe Biden yo amvese, chifukwa akuona ngati ndinalankhula ndine Chichewa chija, ndi akufuna kuti mulankhulenso mu chizungu bwana. Chonde bwana mulankhule mu chizungu zija munanyoza zija, kuti a America onso nawo amvese bwinobwino, kuti akamapanga ma sanctions apange ma sanctions based on what you said, not mu Chichewa. Komanso akufunsa kuti ndi mmene ya nyasira America ija mmene munainyozera mu Chichewa muja, muzapitirizanso kulankhula chizungu cha America chija kapena muzilankhula chakutcholo tava. Pamene pajali pamene Amalawi mukaziwe inu kuti Chakwera ndi dolo kopsa, Chakwera ndi mafia. Anaziwa kuti ndikangoyerekeza kuti ndilankhule mu chizungu ndi anyoze anthu wa mu chizungu kuunga sindipita. Anaziwa kuti ndikangoyerekeza kulankhula mu chizungu ine America sinzayiona, koma ndilankhule mu Chichewa. Komabe azungu ndi ochenjera akunena kuti inu mubwereze zimene zijazo mu chizungu. Talankhulani mu chizungu ngati muli dolo, ngati simaopa mulankhule mu chizungu, mulalatenso mu chizungu kuti ma Americansiwo amvese bwinobwino za inu. Osamakhala ngati galu omakuwa pakwawo, koma akapita kwina kumakalephera kukuwa. Iyayi takuwani mukuwenso kwinako, mulankhule mu chizungu mumutukwane Joe Biden, muone ngati muti muone ndalama. Boni Galindo kufuna kumangidwa tikosekodu ndatopa tikukhala pakomo, tikufuna zikayendera ndende.